Tosigila Jean Muchipai, tosigila kujineno balonji bachondo cha Mama Maria. Nyoye numyabyo sunbikala no teleja chondo chenu cha ekelezia. Chondo chichikala chikubola mukenji mulenga munteu nintemu ya bulobo bushima ya chipapu chetu cha Grand Kasai na chitonga jetu ja Kongo. Nujubabu ni muchikondo echi nuteleja chondo cha Mama Maria tujini jisanka bwalu chikondo chino tubikala ni kwangata jilongesha jumbukila kuji mon père wetu mwikala ndeji wa chondo cha Mama Maria. Tosikijila bwalu nujibabuni benilula matu balundu bonsu bachondo cha Mama Maria tujibika tunuele moyo. Bwajitu kujalelu tutwakijila tatu Pedro Mwamba mwikala ndeji wa chondo cha Mama Maria. Ye ikiwa kuwaya kutuyisha na nanga kukolesha jitaba jetu. Mon père Pedro weto ta Jean-Claude beto bana beto batudi tukolesha nabo muditaba tushindi kadita kamena netuna ngolo nabo dinanga dibadi onso bakwikala apostolo aba ba Yesu Kristo apostolo aba Mama Maria bakufikisha di voyemombo la munda Yesu Kristo mwana ndene bukalenga bwende kubifikisha kuli bukabantu twasikijele bokto akijele mumbanza yenu mu lopitadi mu buloko mu lwendo lwenu umidibyenu mishilangane. Tosigila mon père chenu mailelu chenu bwalu chishini jitu kujalelu. Walelo ni tutangila ni tobujanga na pa badia kalenga mon français bambane les béatitudes les 8 béatitudes badia kalenga ba badi Yesu wamba bidi umanisha muyo kiwendeo mukabobo kendaka ki patujituro kwimanyana. Tosigila mon père Tosigila tatu Jean, mon père Pedro bufachi bidilu tuto atwajija ni jisambila. Modini da tatu ni jamwana ni da Spirito Mon Santo. Amen. Posato Mon Santo vidi mkulo wabulenga. Wewe mwene bidi panwa pa bionso. Tudi tukwele tuasa kijila. Wabilenga bebe bionso biudu tuenzela. Nimbo wabula matibwebe. Tatu tangila bana bebe badi basama. Badi mulu pitaji. Nembadi munzo buyabo. Badi mulu kanu. Nembadi mungendo. Bonsu bwabo. Midi muyabo mishilangane. So konda pe badi mo kon badi ni cha konda pe bwa byakunya bibasami na moyo babi fete kuri bambulu ishibambo balama bonso mundondo wa chanza chebe tatu badi mu buloko bape shibuto kebwebe baba manye bulele le bwambo baba kosere chirumbu chabo fachocho bakwabo ubalama bonso tukulomba nanko bwana mfumo wetu Yesu Kristo mwanebe uje na moyo na mfumo basanga na Spirito Mon Santo munkamane kama yabiti mu. Amen. Eyo wabana betu tulitu longe shalelo tabujana pa baja kalenga les béatitudes tomene kambila konsu kamalonge shonsu a Yesu amene nkabobo kenda adiba tuambene ne sermon mon français ndilongesha kadi nkabobo c'est tout un discours kabobo kenda omukuna mudi Mateusu tufundila bi mumuganda wenda chitupa chitano kanonki sambombo to ni chitupa chamanda mutekete ne kanonki sambombo ni kamanda mutekete ninto jitulonda ne Lucas utulondela mukanda wende chitupa chisambombo kanunga dikumene kibidi tone kama kumiana ini chitema nanku paka kumbana jiba wakutwa deja mudi muwende Yesu wakela kabobwaka wakuleja patoke luidi lwende
ngelo luwende wa meji kabingi la kende ne mwakufika ku bwakutokeshela bukwa abantu nemba mulondi bende njila wenda ne lwende mene kumvuija kumanyisha ngumvuilu wende wa malu kadi udumanyisha bwa chini bwalu bwa kuikala mutuishibwe ne bonsu pamwe parce bonsu batuishibwe pamwe bwalu kuikala mwana Kristo nkwambula nkulonda jikasa ja mulongeshi Yesu Kristo mubula mate kadi kuntu adijilu wa kabobo Yesu kamudilu kasawamba uduwenza malumane na abiji adi utuleja malumane na abiji ja kumpala disambila uju ya kumukuna bwa kusambila mulukasa chitupa chisamo mboka nuka jikumene kibiti uju ya pamukuna bwa kusambila nkubwele muluiji mulunga nyilwamviji mukulu tatu na spirit wabo ndiye yekahenda na mene chena njenzele bindi ngeze to bindi ngeze ndi mbipetele kudi tatu di munda mwani mema ndi munda mwa tatu balubu biji Yesu du sumula ababadimu wakwenza nabo mudimu ni ubalongesha wakutuunuka ni kutuunuja mudimu wende mwine Lucas chitupa chisambombo kanunka di kumene kisatu to nikadi kumene kinayi se tudi kumpala kwa bwan lubusokome bwabusatu bon santo Yesu riwa kula mudisambere jende ne tatu ne spiritu mon santo vije mukulu umwe bidi Yesu wamba mbidi muditatu udi wamba bidi yimumanye ne udi wamba bidi ukumbaja c'est-à-dire il parle de son expérience udi wakula ku sombelu wende ni tatu ne spiritu mon santo neko udu sungula palbubidi badi mokutu ngunuja mudi muwende walupandu badi winika nemba apostolo bende neko nemba mulonde miabe yonso idi uya ni yeye mwine ne abatumi miabe yonso kabiti Marcos chitupa chisatu kanuka adi kumene kinayi wakatuka jikumina babidi ni kubalonda wakabateka jikumina babidi bwa bikala nende ne bwa kubatuma bwa kulongesha mudi Marcos tuambila muchitupa chisatu kanuka jikumina kinayi kemwambila yene budibo banwambila kujichi nubukobole pamusongo wanzubu Mateus jikumi kanuka makumi abijini mwanda mutekete nekumujilonga shajendeji janto adijilu mukabobu kendaka tokamene dotama dilonga shachanana bidibishala bo kabi mene bujitu babi nkabobu c'est un discours janto adijilu kabobu kanto adijilu wa mujimu wenda Yesu uji umanyisha milai ya mvidi mukulu yonso bwachisa chende c'est pour ça bienheureux de béatitude là tu manisha milai ya mvidi mukulu yonso bwachisa chende kachaku Abraham uji wakumbaja bwabulenga bwabuku abantu pabuloba milai di ulaye kadi uyikumbaja bwa bulenga bwa buku abantu bonso pabuloba to ne mubukalenga bwende bwa mujulu nitumva nibatwambila mumukanda bafunda bajakalenga muri Mateus tufunjira mu chitupa chitanu kanuki sato ne kadi kumene kibiji bajakalenga mbapela kumoyo pwalu bukalenga bwa mujulu bujibwabo bajakalenga mbapole malu bwalo ne bapete buloba bajakalenga mbajine nzala ne nyote ya bwaka ne bwalo ne bukute bajakalenga mbajine jibungama bwalo ne baba sambe
baja kalenga bena luse bwalo ne baba fuila luse baja kalenga bena moyo mutoke bwalo ne bamone mvide mukulu baja kalenga mbake bibabu pole bwalo ne baba bikile bana ba mvide mukulu baja kalenga mbajibo bakengesha bwabwakane bwalo bukalenga bwa mujulu budi bwabo nuji baja kalenga padibo banupenda banukengesha banushiminya na malu mabionsu bwalu bwani nusanke nusangale bwalu ne nupete jifutu jinene mujulu mushindweu ke uvobo bakengesha bambi ba maweja bavobe janjijile kumpala kwenu bana betu mujilonga shedienda pa jakalenga ne padi ba jakalenga pamone jilonga shaja ba apostolo bijibi tuleja njila ujufikisha kubukalenga bwa mujulu bijibi tuleja njila ujufikisha kubukalenga bwa mujulu ne tuji fila jituku jonsu mujikasa mwetu onso adituku kune jituku bambuluishe kuji bukola ba spiritu monsanto bwa kukumbaja bajishe ne mwaku wa Kristo ne kakese tuli tukwama bimuma bidi mwinjila bimuma bidi bishala munda mwa ekelezia bwa lumu ne butumbi bwa tatu bimuma bidi birugushala munda mwa ekelezia munda ni munkati mwa buko abantu mubulo bujima bwa lumu ne bwa butumbi bwa tatu mvidi mukulu baja kalenga nkabobu kadikaleja janda muna kujijinga jaja kalenga kujijinga jaji sanka jilelela jabantu iba munene kuji baja kalenga mishindu mwanda mukulwei le wi beatitude baja kalenga mbapele kumoyo bwalu bukalenga bwa mujulu buji bwambo ni twambamu twangata ibidiyei wa kumpani wandekelu haluki udwamene bobo ki ben bukalenga abu bapele kumoyo sing aba bonso badi bambane mwanyi munjemu chani chinjechi byanyi binji na byebi lunga nyilunji na lwelu chonsu chinji meme ne byonsu binji nabi meme mbyamvidi mukulu mubimpeshanu bakumukwachira nabi mudimu wamanda mukulu juru kutambine baja kalenga mbajibu bakengesha bwabwakane bwalu bukalenga bwa mujulu mbuji bwabo bakumpala bajibajile kelmo bakwamvidi mukulu bamene byonsu binji chonsu chinji nachi ni chinji mema mujima byonsu byani byonsu bindi mpete ni lunga nyilundi mupeta ni mbukolo ba mubiji bunji nabi byonsu bijamu mbyamvidi mukulu bakumukwachira mudi muwenda bwa bukalenga bwenda bwa mujulu abo bumwene ke patoka wamanda mukulu twambine bajibu bakengesha bwa bwakane momone bajifile bwa bwakane babakengesha bwa bukalenga bwa mujulu bajibu bakengesha bwa bwakane abo bukalenga bwa mujulu budi pabu bwambo na kubukalenga mbwa mvidi mukulu budi bwamba bonsu baji lekele mbyanzi bambini kujamane tudi ba mvidi mukulu jilo wetu nkukebe bwase mvidi mukulu amwene ka munkati mwa bantu di badionso bulongolo di bwende bumwene kempinje umunkati mwetu kadi buluke bukalenga bwa mvidi mukulu mbwa chingani mbwa bwakane ne badi buba kengesha bashiba bwa bwakane abwabo bonsu bamba maluma bionsu muri Yesu Kristo amba adi buba kengesha bapenda bashiminyana maluma bionsu kimba chana na bwa popote bwa mantu to bwalu bwa Kristo bwalu bwa Yesu Kristo na kumba sank basangale baruki muvubo benza bambi bakumpala kadi mbamanya na bukalenga bwa mujulu buji bwabo bana betu patukala banga chilanga munkati si tu di tonva ndi jande joueno mon père Pierre Mwamba tujibikile mo yuki o tutu shinjikanga na
mo jinanga muji tekemena ni muji koleshana ja ditaba bato tukumana makuikala baposola baba Kristo nanko nitanzo kupese tatu Jean di base tumina ko matin. Iyo bana betu tokamene baja kelenga nkabobo kadi kaleja janda muna kujijinga jaja kelenga ni jadi sanka jilelela jabu kwa bantu bonso tilmo kwambene na shala mengu lwa ni tuye twenza tumona makubwele mukama batu tukumana jakalenga mo mishindo e manda mukuru di Yesu Kristo muleja malimila yeyi idi uleja bantu balongi benda badi musungu le babo bukutu unuja mudi muwenda ni babena Kristo bonso badi balonda chiji yumvisha bimpe to kambene wakumpala ni wamand bukulu biti bikongisha miko biyonso balu abuki bene bukalenga bwa mujulu bukalenga budi bwabo ni bamanda mukulu tamene badi baluila bwaka ne badi bubakengisha bukalenga bwa mujulu budi bwabo ne ko badi bapole malo ne bapete buloba bombo bufole buloba bombo bwakane buloba bombo mvidi mukulu kayende vidi mukulu wa bufole vidi mukulu wa bwakane vidi mukulu wa jumvangana nanko bena malu abufole bapole malu badi babwela ne bapete buloba mujitunga jam vidi mukulu ajaji ne ko mujitunga jonsun jam vidi mukulu buloba bujima mbam vidi mukulu mu bulongolo di bwende yeye bidi bukengele ne butwaji jempinjeu baja kalenga bajine nzala ne nyoto ya bwakane bwalu ne bukute pikala baji kundekelu baba kengeshe bwakane na she baba shipa kadi bukalenga bwa mujulu buji bwabo baji bukalenge bukala bukumba na bukala bwabo bajine nzala ni nyoto ya bwakane mona badi file byabo basi bamuna bwakana abo bupatuke ne mbupola bukane bukute wanu pedi bukalenga bwenzeka vidi mukulu nkayenda bulongolo di budi vidi mukulu muso bwenzeka wa bwakane ne mbupole badi bikala ne nzala ne bukute bwanu bakala bakaba somba mu bwakane basomba mu bupole baja kalenga simba jine jibungama bwanu ne baba sambe jibungama ki nda chana ajibungama wadu mona bidi bwenzeka mpinje ukabibi kusankishe bikubunga mija owe kalo bunga mabwa hebi bidi byenze kampinjeu mudi bantu basomba kamwe dumvangana mudi bantu bajata kajangana bwakana bwabo mudi bantu bajata kajangana manema abo bashipanga de chanan bio bibi kubunga mija mudi jibunga majuju peta diji jiro kujumuka buchi sumi chakudi filapembe di badi ramba munyi ne basam ne bakusambe badi bukalenga bwakane bwa mvidi mukulu bulele bulongolo jibwenda bukumbana ne usambi bwe ujo munene kwa kwekera kabjeni dibongama baja kalenga bena luse bonne baba fuile luse Yesu Kristo udu londe bidi utulongesha mumukanda mu Mateus mwena chitu pachamanda muteketa na tulongesha makuba kusambile tatu wetu nubile tatu mushindu kampana mujilongesha jenda na munyi tufuila luse mutu di betu tufuila bana betu luse batu nabo ni bilumbu bajene bilumbu ne tufuila luse mutu di mamanyo kufuilanga na petu luse ne kujamene bena luse ne baba fuila luse wanu udimu mane kufuilanga na luse udimu bwele mubukalenga bwa bwakane udimu bulele mubukalenga bwa bupole udimu bikele mukwabu kumoyo kumambe ne bubi budi mwenza kabwena bwimpe kadi wewe mwana wa vili mukulu kola mushindu mukwabo itabakulubile lwa mushindu mukwabo lwa mvili mukulu di ukwela Yesu Kristo bakukuji muna sombelu bakuwakanyina bupole bwende ne bwakane bwende kibaji ne bakufile pebeluse
bajakalenga mbena moyo mutoke bwalo ne bamona mvidi mukulu bukalenga bwa mvidi mukulu mbwa aba badi fileji bajonsu bokuke ba mvidi mukulu di bajonsu ni mwabu wonsu mujibu ni byabu byonsu bidi munabi kadi bukalenga bwa mvidi mukulu mbo bwa aba bajibu bakengeshe bwa bwaka ne badi bafile ni nchisu mijonsu pasi bwaka ne bwa mvidi mukulu bumweneke neku bena moyo mutoke ne bamona mvidi mukulu mwana moyo wabo kawena mfindu kawena manyano moyo mukezuke moyo mutoke moyo mulongolola moyo uju wakijile bulelela bwa mvidi mukulu ne bulelela bwa bantu nabo moyo uju muskusomba ne mbakwabo kawi jijingi jije jamalu kawi jishima bena moyo mutoke ne bamona mvidi mukulu wa butoke ne bamona mvidi mukulu wa bulelela ne bamona mvidi mukulu wa bwakane bajakalenga mbake biba bupole bwalu ne bababi kila bana ba mvidi mukulu tokamene yowa bakumpala badi fila bamene chanyi chonsu chinji byanyi byonsu bindi nabi mwanyi munji monsu ne lunga nyilwanyi ni byonsu mbya mvidi mukulu bwakumu kwachil nabi mudimu bwabukalenga bwendebu nakuba mene yowa kiye uju sajile buloba bwa bupole kiye uju sajile buloba bwa bwakane bajibu batuta bakengesha bapenda amumba mvidi mukulu ba Yesu Kristo bwa bwakane bwenda bukalenga bwa mudulu bujika biji bwabo ne kuba kwa bonsu bakebi babupole ne baba bigila bana ba mvidi mukulu wa bupole to amene to kumuna bana ba mwena bupole bwenda to kumuna bana ba mwena bwakane bwenda mbo pabo akode bapete bukalenga ne babwele bukalenga bamudulu bana betu jiji jitulongesha kabiji diskuru jendeji kabobu kendaka kadika tulongesha kabingila ketu kendela ketu kujimvidi mukulu tubikila mubukalenga bwenda bulongolo di bwenda lumonu lwenda jibwele dietu mumoyo ujinawu yeye jibwele dietu mumoyo ujinawu yeye mujima mumoyo wa bumwana bwetu bamvidi mukulu mujikishe jende nanku nkabobo kadikaleja jila uji musukuleza ututapila jila wenda yeye mwenda muri musomba ne tatu mvidi mukulu mwenda muri musomba ne spiritu monsanto mubobo mubwambo mujinanga jabo kijilao uji utuleja basa tetu petu malu tuji ni jijinga jabwaka ne tuji ni jijinga jakalenga nenko jakalenga didi Yesu Kristo twambila didi jandamuna kujijinge jija muntu yonsu jakuntu adijilumene jakujifukilo didi mvidi mukulu muteka mu myoyo ya muntu ni umukoka bwakukumba jakalenga adi munjila wetu jakalenga jakashiji senjipa ja kujinanga ja mvidi mukulu bana betu jakalenga jakashiji se jiji jilonga shiji jituteka kumpala kwa jisula jetu jakendela ne jipanga jika jetu pamu jikupita ne bintu byafa bulo papa pamu jikupita ne bintu byafa nwapa bilonde shila meji ni meyi amvidi mukulu nkayende jakalenga jakashiji ni lubilelu kabobwa ka Yesu Kristo kadi ushila apostolo bendene ukashile ekelezia wenda ushile bena Kristo bonsu ushile bulobo bujima budi busukuteleje mwa kuenda budisha kumwa kuenda bukolesha kwa Espiritu Monsanto kadi katuleja mushindu kai utujina mwa cha kwenza tusungula mushindu wa kwenda twangate jipanga jikajilelela mujima kupita ne bintu byapanwa papa buloba bilonde shile meye anvidi mukulu wetu ni biji bitokesha bikezula myoyo yetu myoyo ya bena Kristo
biwo kezula myoyo ya bamulondi bende bapostolo bende dikumene babidi badi musungula bokutungunuja mudimu wenda nenku jijiji kezula kabidi myoyo yetu ni ditulongesha mwakunanga mvidi mukulu kumpala kwa byonso jakalenga ji ili Yesu Kristo wele mukabobu twambila mitatu mvidi mukulu mulaye mutulaye buloba bupya bujulu dipyaji jitu jine chakwanga chele dipanga jikamusombelu wetu bakwenda mushindu Yesu Kristo tuleje base tukumuna mwa kupyana bulobabo base tukumuna mwa kubupeta mumana kutupesha bano mufuka byonso tatu mufuka byonso bikala bimpe bilenga kadi tuditupanga mwa kubupeta bukalenga bwendabu tupanga mwa kubukumba je musombelu wetu tupanga mwa kwase ja kalenga jetu nja bantu bonso bacheni balu katwena tulonda njila mutapila makasa Yesu Kristo mfumu wetu katwena tukeba mushindu wa kwasa kuteka mvili mukulu wetu kwasa jinanga jenda kumpala ne kuteka mvili mukulu kumpala kwa byonso base tukukumbaja mwa kuwende kukumbaja disomba bubana bende kichiva mutufugila wambene fadi utangila atumuna twetu basomba balo humone bidibimpe wasoti betu somba twambilana ne bana betu bintu bidibimpe nsomba letu hapa no mwimpe kadi baye kulongoloka amubalonde kuikala bantu bamoyo wa bupela na shiwe mwikala ne byuma byabungi na shiwe mwikala munulumo kesse udi tachiba kupeta kadi wamene byonso binji nabi bijamu bwa mudimu wa mvidi mukulu bwa bukalenga bwenda bufike bumweneke adi bukalenga jakashiji njipe di mvidi mukulu lukutupesha kadi atusanga na mudi Yesu Kristo amba atusanga na bambulen kruse wende kruse twamene ntisumi cha dinanga mwalo kabo bwa Yesu Kristo kadi katuleja mwatu tukumana mwa kushinda mamujinanga jamvidi mukulu mujike bamvidi mukulu basijinanga jende jimwana ga kumpala kwa bonso. Tosigila mon père Pedro Bwadilongesha ejeji jinenke ateleshi betu balunda bachondo cha mamu Maria wa makonkenu na sha mamulushenu malonso anoji wakwebeje kuchondo cha mamu Maria mukananga nujiri cha kubifunda anyu kubikila munomba eyeyi wa ben RTL tujumu 09 81 69 29 74 09 81 69 29 74 Wabene Vodacom tujumu 083 64 24 219 Wabene Orange tujubi kalmu 084 022 10 80 konku yenu yonso mon père na ikumuna mwakuyanda buna matuka jalu kumpala balunda bachondo cha Maria ndonga muwenu wajilongesha jandejo wa chondo cha mama Maria no kutelejele luchene bwalu babigali bitaina bajakalenga mon père wetu wikutela bitufa mwanda mukulu bijimwikala muya kutumvuija mubulani buchama mon père anuwe mwikala mutukoleshika mujitaba boye musa muchakuko wabadika byekala bumvuchiluba yo tatu Jean-Claude bana betu ni tukonga ka jandambo wakonvuija mumwakulweo wa mbena France pa bana betu bonso katukwenza kansunga. Nous avons parlé et nous voulons réfléchir ensemble sur les béatitudes, les 8 béatitudes. Les 8 béatitudes qui sont, je dirais, et nous disons ensemble, c'est ça que dit l'Église, c'est le cœur de l'enseignement même de Jésus. On a parlé du sermon, mais certains pères voudraient bien que nous parlions de discours. C'est le discours sur la montagne,
les sermons, l'enseignement de Jésus, les discours sur la montagne, que nous retrouvons en Matthieu 5, de 6 à 12 par là, et de Luc 6, de 12 à 49. Il y a tout un discours. Mais ce discours, qui est le cœur de l'enseignement de Jésus, est précédé par deux notes importantes. Nous avons dit, c'est le cœur de l'enseignement de Jésus. Ils annoncent les promesses faites au peuple de Dieu depuis Abraham et qui s'accomplissent les promesses en ordonnant notre vie non pas à la seule jouissance d'une terre, mais au royaume des cieux. Je disais qu'ils étaient précédés par deux notes importantes. Jésus, la première note, Jésus a passé la nuit, toute la nuit entière, en prière sur la montagne. Luc 6, 12. Et au matin, il a choisi le 12 disciples à qui il a donné le nom des apôtres. Luc 6, 13 à 14. Tout ça, c'est avant sa vie publique, avant de commencer son travail, son enseignement, ses miracles, les signes et tout ce qui accompagnait son enseignement. Alors, la prière nous remet dans le mystère de la Trinité. Jésus s'adresse dans sa prière au Père et à l'Esprit. Jésus nous dira lui-même, « Je ne fais rien de moi-même, je le tiens du Père, car ce que je dis, c'est le Père qui est en moi qui me le donne. Donc, je le dis, ça se trouve déjà en moi, parce que le Père est en moi, moi je suis dans le Père. Et là, l'Esprit est là comme le lien, comme l'amour qui fait le lien, le grand lien de la fidélité. » Au fond, Jésus parle de son expérience. Il parle de l'expérience filiale. Et il nous appelle, nous aussi, à vivre cette même expérience filiale, d'être enfant de Dieu, de vivre cet amour de Dieu, de placer Dieu au-devant de tout, lui redonner sa première place. Et c'est là. Et Jésus choisit les 12. C'est tout un projet, Jésus, qu'il nous présente. Un projet qu'il présente dans ces discours sur la montagne, dans ces sermons, comme on a dit, tout un projet, une expérience qui doit continuer, une expérience de vie, qui fait que les 12 apôtres ne sont pas des propagandistes, les chrétiens non plus. Ce n'est pas une propagande politique d'une pensée philosophique, mais ils ne peuvent proclamer sa parole qu'en témoignant d'une expérience d'une relation avec Dieu. Car vous savez, pendant la vie, ils seront ainsi un peu lents à croire, parfois prompts à déformer, mais Jésus leur promet l'Esprit pour dire que cette expérience fondamentale, cette expérience du Père, cette expérience de l'amour de Dieu que vous avez à transmettre, vous devez témoigner de cette expérience, c'est l'Esprit qui vous donnera la plénitude de la connaissance de cette expérience de vie. Et c'est là qu'il leur promet l'Esprit. Et que sa Pentecôte, alors l'Église commence, parce qu'ils doivent témoigner. Ils doivent témoigner de la grande relation, de ce grand amour de Dieu, de cet amour du Père. Ils doivent témoigner. Et construire le royaume. Annoncer le royaume aujourd'hui. Ce sera le cœur de l'enseignement. C'est le cœur de l'enseignement de l'Église. C'est le cœur de l'enseignement de tout chrétien aussi. C'est le cœur de l'enseignement aujourd'hui de notre Radio Maria qui annonce. C'est le royaume de Dieu que nous annonçons. Et le grand charisme de radio, c'est aussi amener alors tous les auditeurs à la conversion. Et c'est ce qu'il voulait. La conversion, pourquoi ? Pour que le royaume de Dieu qui est annoncé, le royaume se réalise au quotidien, ici et maintenant. Donc, mes frères et sœurs, les béatitudes répondent au désir, à ce désir naturel de bonheur, ce désir qui est d'origine divine,
Dieu a mis ce désir dans l'homme afin de l'attirer à lui, qui seul peut le combler. Donc les béatitudes nous découvrent le but de l'existence humaine, la fin ultime des actes humains. Dieu nous appelle à sa propre béatitude. C'est une vocation qui s'adresse à chacun personnellement, mais aussi à l'ensemble de toute l'Église, à l'ensemble de tout le peuple de Dieu, de ceux qui ont accueilli la promesse et en vivent dans la foi. Alors, mes sœurs et frères, comme je disais, les 8 béatitudes sont encadrées par la première et la dernière. La première qui nous parle de bienheureux, heureux les pauvres de cœur. Et la dernière béatitude qui nous parlera de ceux qui sont persécutés pour la justice. Et les pauvres de cœur, le royaume est à eux. Ceux qui sont persécutés pour la justice, le royaume de Dieu est à eux. Donc, c'est ainsi libellé. Bienheureux ceux qui ont une âme de pauvre, car le royaume des cieux est à eux. Bienheureux les doux, ils posséderont la terre. Bienheureux les affligés, ils seront consolés. Bienheureux les affamés et assoiffés de la justice, car ils seront rassasiés. Bienheureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Bienheureux les cœurs purs, car ils verront Dieu. Bienheureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Bienheureux les persécutés pour la justice, car le royaume de Dieu est à eux. Bienheureux êtes-vous quand on vous insultera, on vous persécutera, on dira faussement contre vous toutes sortes d'infamies, de mensonges, à cause de moi, ce n'est pas à cause de nous-mêmes, à cause de Jésus. Soyez dans la joie et l'allégresse, car votre récompense sera grande dans les cieux. Les béatitudes, mes frères, dépeignent ainsi le visage de Jésus-Christ lui-même et en décrivent la charité. Elle exprime, comme je disais, la vocation de tous les fidèles, tous les chrétiens, tous ceux qui sont associés à la gloire de la passion et de la résurrection de Jésus. Et les béatitudes éclairent notre action, éclairent nos attitudes concrètes dans la vie chrétienne. Alors, ceux qui ont un cœur de pauvre, qui se disent tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je prétends posséder, même mon intelligence, ma force de santé, tout ça c'est un don que j'ai reçu de Dieu, car le bonheur éternel c'est un don que nous recevons de la grâce de Dieu. Mais Jésus nous a dit que nous continuons à lutter, à marcher avec l'audace d'aimer au quotidien avec notre croix pour que ce royaume commence déjà maintenant. C'est déjà maintenant, mais il nous donnera à la fin quand il viendra. Alors, ceux qui disent que tout ce que j'ai, tout ce que je suis, c'est pour ce royaume-là, dans cette histoire ici et maintenant, et ça doit servir à ça, ils s'engagent pour cela. Et tous ceux qui sont persécutés pour que la justice de Dieu puisse régner déjà à partir de maintenant, jusqu'à quand il viendra. Voilà, il dit, le royaume est à vous. Et tous les autres, il y en a qui seront rassasiés parce qu'ils ont faim de la justice quand le royaume sera établi, ou quand déjà maintenant on verra que la justice commence à s'implanter, même si Thérèse l'enfant Jésus, notre justice à nous est avec beaucoup de tâches, donc imparfaite. La vraie justice, la grande justice, la parfaite justice, le grand bonheur, c'est Dieu lui-même. Alors, ceux qui sont affligés seront consolés. Ceux qui sont affligés par ceux qui sont en train de voir. Il se dit, c'est pas possible parce que Dieu nous l'a donné pour que nous puissions être heureux tous. Et qui s'engagent, qui ne restent pas dans l'affliction, mais qui s'engagent pour que le royaume puisse se percevoir ici et déjà maintenant. Ils seront consolés quand il sera réalisé totalement. Ceux qui ont faim et soif de la justice, quand le royaume se réalisera, ou quand il commencera à se réaliser, ils seront rassasiés parce que leur faim aura trouvé une nourriture. Les miséricordieux, ils obtiendront miséricorde. Ceux qui savent
pardonner leurs frères et leurs sœurs, ils obtiendront miséricorde, car le royaume qui vient, le royaume de Dieu, de justice, de paix, le royaume d'amour et de miséricorde. Ceux qui ont le cœur pur, ils vont voir Dieu. Ils ont des cœurs purifiés, ils ont des cœurs lavés, nettoyés de toute souillure, ils verront Dieu. Et les artisans de paix, ils seront appelés fils de Dieu, car le royaume, c'est le royaume de l'amour, le royaume de miséricorde, le royaume de justice, le royaume de paix. Alors ils seront appelés fils de Dieu parce qu'ils sont des artisans de paix. Ils cherchent cette paix maintenant. Et il n'y a pas de paix sans justice. Et la paix construit, et la justice, la fraternité. Alors les persécutés pour la justice, le royaume est à eux. Alors, toi aussi, nous aussi, tous les chrétiens, si nous recevons ici comment la voie pour pouvoir assumer les réalités terrestres, comment vivre ce que nous avons, ce que nous voyons, ce que nous rencontrons, comment nous accueillir et vivre ça pour que transparaisse le royaume de Dieu qui nous sera donné, afin que Jésus nous rencontre en train de travailler pour son royaume. Il nous dira, heureux êtes-vous, bienheureux, heureux les serviteurs bons et fidèles. Entrez dans le royaume, le bonheur éternel, la plénitude de vie, c'est un don de la grâce de Dieu. Mais nous devons y travailler ensemble. Et c'est ça que Jésus nous laisse. Un message pour nous qui nous disons chrétiens, nous qui nous disons aujourd'hui apôtres, parce que par notre baptême, nous sommes envoyés annoncer le royaume de Dieu, annoncer et appeler à la conversion et enseigner tout pour que tout ce qui nous a enseigné puisse être reconnu de tous. C'est là que nous travaillons. Nous serons appelés aussi les bienheureux. Merci beaucoup, mon Père, surtout pour ces sermons. Merci également à vous tous qui êtes fidèles à la radio Maria, la fréquence mariale. C'est pour nous un plaisir de vous accompagner comme ça à travers cette émission Catéchèse. Merci de nous suivre pour toutes vos questions. Pourquoi pas tous les contacts avec la radio Maria. N'hésitez pas à composer les 09 81 69 29 74 09 81 69 29 74. Pour Vodacom 083 64 24 219 soit 084 022 10 80. Mon Père, tokufika kundike kwa bulolo jibwetu ojitu kujalelu amwe mwika niji jachukuma kumpana kwa jisana. Eyo tanto Jean-Claude ni banbet bonso badi batulonda mumbanza yeno mulupitaji muludi mubuloko badi mungendo nasha mubidi muyeno mishilshilangane nwela tansakijila ba di kalanetu di badionso watu kushindikanga na mudi tekemeneji kuna ngulula jinanga di tubase tujifijira mubulela bashindikana mudi taba jabu satu bon santo badilekele bonso mu byanzi bya mamu Maria udi mamu etwa walwendo mamu etu mutu fiji mulwendo lwetu mutu akwiji kudi mwana ndi Yesu yeyi kabidi mamu udu twakwila wase mwana ndi Yesu atwambike londapo ko mabeja tuyinao londa poku bumpofu bwetu buturi makwekana bokatu itumona bimpenjila uri Yesu Kristo mututapileo neno jabamanyane batu tukumana mwa kwambulishanga na chikondo echi chijamu chikala chikole base bons batelejiba tudomba to amamu batelejiba diye jamamu bapechine bamunyi badinanga jamvije mukulu mu ditutabalele jamvije mukulu ni badi mumalalo alupitaji bo kopeta bubukole bwaji tekamena nembo bukujunzulula kopeta londa ku kujambulisha mama wetu Maria bikengele ne tombulishanga na base tudomba teteto katu kuimana tukadi tubanisha kujuka tutujudilemo nutumuna twenzela myaba ibiji ababa yekumwimba bakwamba shara munemo tutemeshe byamo bibiji ngumyoteur ibiji nanga pedi kuchibungi bunyapa
pano kay mo ko kwata mo di kenge jibwa baso ne turuku mo mo kwenze ti misami ko to ban shapa chacha turuku ina shene meba kujilolo munu tubananga mo hadi bikenge la mo jambulu so bane tumuno mo kuteme shemi otera ibiji kiji tutabele jamviji mo kurujiji mo ene kele mo bianza bien mo maboko eno wewe pe bane ka jambulu sheke betatu mamo songa udimo kwenda kuletini kubisanji kutujombeko ufila jambulu shejeba kadi winjila ulomba ne bakupesha ka resu ulomba ka resu njimane bana betu batu yinabo chikondwechi tujini president wetu tatu Andre Ndaye yeye berger wa charisme na uduta ila mak mouvement d'action catholique mo archidiocèse wetu tujini mwane tu musonsoji mufikishi mumanyishishi mumanyishimeno wa tujomba to mama Maria mutusuishi tatu Prosper Jean Louis Prosper Chipamba mwena mu Saint Clément tujine ma sœur wetu Chindondi Chende Justine Madiamu mwena chisombu cha Maria mama wajite kemena yeye mwikala kabidi momekela mwaba wa jikungija ya petu tatu itwenda basu kufika mwaba kampanda ni jambulisha bajiba fila envelope ni biko yeye ni kala mwaba bokumuna mwakuteka jisu jende bimpe basi binu jilufiki minu fila bifike kujibini cha kufika bia tujomba to amamu kimbia byanzi bia bantu ujika biji ne mane to Leontine Bidinkanyi yeye udi mulami ampetu mane udi wenda penda nende yeye bwa kumuna mwakukungu jampetu koku kalami aba mishilangane na ipenda mwaba mukwabo ayibenda mwaba mukwabo mparas mukwabo hatu ikala balaya mwa paras mishilangane ibidi bwa kumuna mwakukungu ja nebena paroisse badi tatu kire wambane ababa baye kubala ne mwena Radio Maria udi mulwe bafunda mikanda bashala ni mikandai batuma mikwabo wasi tumuno mo kufikisha byonso mu nyabe jibini cha kufika tujine mwane tu mu utambulisha bikole pabwipi netu makambe banga mene munji jimbi wa mon père directeur tujibikala mon français ne assistant éditorial manetu Jean-Claude Ngalamulume mufya ukamba shikwenza muri monetu ntanta mule wamatuko mikandi pa moni ngondo njeo mubyama tujine mwanetu muchipai Jean ne mwanetu Trésor Ilunga badi bambulisha mubyama bampinjeu nikulo bakwabo badi makutambulisha mubyama badi makutambulisha bwa kuya kukeba umu kunyima kwa matukweko patu itulonga mikanda yabu bakumuna mwa kusungula badi mwa kwenda netu mushindo wao pinjeo tujine bansente libetu kudi Jean-Pierre Chifamba kumwimba ni tatu Christophe munemu mu chisanji ku Saint Clément ikweko ni mema mwene nkayanyi ndeju wenu nanko ni musukunere twasakijila nenkunushia mubyanzi bya mukalenge kabiji pechi ujene ja tatu ni jamwana ja Spirit Monsanto amen usatu Monsanto mvije mukulu wabulenga tuitukwena twasakijila bwa jikala jebane tujiba jonsweji twasakijila tatu bwa jinanga jebe tukulomba tatu wewe umuna mapeba malengele babungi abana betu badi basama aba badi mulupitaji aba badi kunzu buyabo kabe mushindo wa kuikulupitaji amubaji panga mushindu mweyelu kadi wewe udi monda pe mulelela monda pe mukulu tumama mwetu Maria yevu monda pe Yesu Kristo mputiendo kwenshi konkuruse wasene chanda cha bomamu abalenge abasugula pa bompute yabo wewe tatu ambulisha ba spirit weba kwate mudi munda mwabo ye spiritu vumbuki dijamamu udi wende shekeleze weba udi wende shamuntu yonsu wakutudi mukutangi janu kudi wewe abalombole abambi ko bukola ni tekemena bonso badi balomba masambile batekemena masambile tu badini
masama kunzubu munzubu yabo bajine mabakabo mikala mbomazonzama ababajine jijinga mene jama baka kabaye bamune ani mbalume ni mbakaji bakusela ni mbaluma bakubasela kadi wewo udu lombola myoyo yabo kwa abantu tatu tangela majinga abana bebe asangi shipa muni ebe wewe ajapatula bulobo pya tangela babaji mungendu tangela babaji mutulasa badi benza mateta mpinje ubana batekete tangela baji barokwenza mateta kujikija mpijimu tangela utini badi mu tulasa tuambe fulu ya masanga wewe udi mumanya majinga abana bebe bonsu tokesha lunga nyilwabo ne spirit webe tangela aba badi kule badi batapulukane meku ani badi beye kule ntanta mule kaba ibanzu kupinga na kabiji wewe ulombola makasambu pase pamono makumunangana bikala kule bapo baleji babo moyo ani bapo bana babo moyo ani bapo enzubu yabo moyo tatu wewe mulengi wa myoyo yabantu lenga myoyo yabo pase ubapinga je mubobo moyo ubapinga je mudinanga pamono makukunanga kumpalo kwa bionso ni pamono makukusajila mumbaji bubasadila tangila bana badi bapambuke tangila bana badi bajiminenjila wabu wewe pinga jalunga nyilwabo kubukola ba spirit webe walo di mufuki wa bionso ko kwene chichi kupita makanda tatu tutukulomba nanko babonso badi batekemena bukola bwebe ababadi mafutuka ya mweneka ababadi mumidimu tanto muleka bafuta wewe tatu soko bwele mumichima ya ababonso badi batangila bintwa bibya mafutu walo mwene mudimyonso ujuji la pamudimu wenda ujene jifutu jenda enza bwase jikija munkachi mwabuko abantu munkachi mwabamfumu kasunga ni buivi bwachana na babya bende walo byana ku dimanyimo yonkai mutwambila kabyen mudimu bi ukwata kadienza bwase muntyonso mulonga bomulonda bwakana bwebe mulonda jakalenga juju tufunjila jila walo pando etumana makupetelo pando tokolombi byonso abi mwana ba Yesu Kristo mwana bene mukulu wetu jene bene moyo bomfumba sana Espiritu Monsanto munkamane kame ya bijimo amen yeye nkayende atulame atukubene atubene shibonso tatu mwana na Espiritu Monsanto amen tosjila bana betu bwanteme yenu no shalbonsu biakane